A tha lɔaac mi di̱i̱t dee la̱r yɛ mɔ ji̱ Kuɔth kɛ gua̱a̱th ji̱ Kuoth kɔn rum kɛ jɛ mɛ. Kɛn tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn mat kɛɛl kɛ li̱eŋ ruaacni kɛ ti la kämɛ kɔn gua̱thni diaal. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä min banɛ ŋi̱eec ruun. Nɛ banɛ ŋi̱eec walɛ ni mɛ. Min banɛ liŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ thiaŋ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, bɛ kɔn bo̱th, kä bɛ kɔn poth. Kä bɛ kɔn kam yiëëdɛ. Min bi te diaal bi kɔn kɛ liŋ ti bɛ kɛ ram lo̱cni kɔn. Laŋnɛ. A jɛ Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Länɛ i̱ tha lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl kɛ rietku ti̱ti̱. Kä länɛ i̱ loc tɛth kɛ ɣöö ci kɛ nööŋ kä tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋkä. Kuäärä ni bo̱th nɛy rɛy ruaacniku te bakɛ liŋ ti. Kä bikɛ bo̱th bo̱o̱r rɛy lɔ̱ŋkädu. Ni kɛn wäärä nɛmɛ. Amäni buaydɛ mi bi kam kɔmɔ. Kä tin bakɛ lat nhiamdu. Bikɛ jakä nyin yieekä ti lurɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in bo̱o̱th kɔ kɛ jɛ. Ɛn ti teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal. Nɛy diaal in tekɛ juath nɛy ti di̱t amäni nɛy ti tɔani. Guil wal amäni cieŋ. Kuäär. Jakni pa̱nykiɛn kɛ puɔl kɛ luaŋ bum kädu. Käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny. Lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ŋi̱i̱cdan in banɛ wä thi̱n kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. A tuk ŋi̱i̱c kädan ɛn ŋuandiɛn. Tuk ŋi̱i̱c kädan ɛn ŋuandiɛn. Ku kɔn a ruac kɛ kui̱ kä min bi kɔn a lat. Jɛn banɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ juɔk ëë ci wä mëë ci kɔn a lat. Ɛ ti̱em ni puthä baaŋ. Walɛ banɛ ruac kɛ kui̱ tɛr in te jɔɔ tɛ̈ri diaal kiɛ gak in te jɔɔ gak gakni diaal kiɛ ko̱r in te ko̱r ko̱ri diaal kiɛ te jɔɔ ko̱ri diaal. Kɛ kɛn tin banɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛn wal, ɛn jɛn min banɛ ruac kɛ kui̱diɛn walɛ. Ɛn ɛ ca lar wanɛ mɛ ya. Ya, mi bi kɔn dhil guic ɛ gɔaa. Ɛn ɛ ca kam kɔn kɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ɛn ɛ dee te, ɛn ko̱r dee te, tɛr dee te jɔɔ tɛ̈ri diaalɛ. Go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö banɛ luɔt ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛŋu dee nöŋ ɣöö bɛ te jɔɔ tɛ̈ri diaal ɔ kä ji̱ Kuɔth? Ko ji̱ Kuɔth ɛn tɔ tekɛ tɛ̈r ɛmɛ tɔ. Ya, mi ce̱tkɛ nɛmɛ, cä pac tuɔɔk. Ci kɔn a ŋa̱c yɛn Kuoth kɛnɛ gua̱n jiäkni. Ci lätkiɛn wä kɛɛl kä cikɛ mɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Ci gua̱n jiäkni cɛ ruaacni Kuɔth cɛ kɛ gak ni nhial. Jɛn kucä li ni ɣöö ba yuɔr piny ɔ. Ala Cɛytan. Jɛn thɔl i̱ wal. Thilɛ mi gɔaa mi dee a lat kɛ kui̱ Kuɔth. Kä dee a lat kɛ kui̱ nɛɛni tin ci Kuoth guɔ̱ɔ̱r. La go̱o̱r ɣöö bɛ lat ni ɛn in jiäkni jɛn min yɛr loc nath. So ɛ tɛr mi di̱i̱t ɛ cäŋ ci kɔn ɛ guic. Ram mi guic ɛ ciɛ Kuoth ŋäcɛ jɛ gɔaa. Ɛn ɣöö te tɛth thi̱n. Ɛ tɛr ɛmɛ. Ɛ tɛr mi bi guut kɛ gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ lar i̱ bi guut kɛ jɛ. Ko bɛ tekɛ pek. Ciɛ mi bi cu thil, ciɛ mi bi cu te thi̱n ya thil guut. Bɛ dhil tekɛ guut. Ɛn banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Banɛ jek Joshua. Joshua cio̱kä 10 bäth 14. Min cɛ la̱r kɔn kä Joshua cio̱kä 10 bäth 14. Ɛ ɣöö nɛ. Joshua cio̱k 10 bäth 14 cɛ lar kɔn nɛ. Ami ken mi tuɔɔk jɔl i̱ wal. Kä kerɛ rɔ lɛ nyäk kɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö cu Kuoth liŋ ni ruacdan. Ɛn ni ɣöö wanɛ mɛ ci Kuoth Nhial tërɛ. Kuoth Nhial tërɛ ni ji̱ Israel ko̱riɛnɛ. Min ci Kuoth Nhial tɛɛr ko̱r ni ji̱ Israel ko̱riɛn. A jɛn banɛ rɔm kɛ wi̱dan ɔ. Lɛlɛ mi diɛl guic a pucɛn. Kä nɛy diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Ŋäc kɔn ɛ thil gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi bek thi̱n. Ani ɛŋu dee Kuoth ɛ ɣɔr tha̱a̱ŋ nath ɔ. Kä cɛ tha̱a̱ŋ nath ɣɔr. A bɛ nɛy tin tɛɛr kɛ nɛy tin guic cɛ bɛ ɣɔr. La ka luäkɛ kɛ tɛɛr ko̱o̱r ɛmɔ. Cɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ ni mɛ kɛnɛ tëë wal. Tëëkɛ ram mi dee lar in ɣöö nɛnɛ ya ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kuoth. Ɛnɔ nɛy ci Kuoth ɛ la̱t kɛ nɛy tëë kɔn rɛy ŋäthkä. Ko̱r mi ce̱tkɛ nɔmɔ ŋa̱thnɛ jɛ jathin. Ya Kuoth nhɔkɛ nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä Baibol. Mi cɛ nɛy diaal nhɔk. Thilɛ mi dee Yecu lɛ jakä li̱w kɛ jɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. But min cɛ lar. Duundɛ ɣöö min cɛ lar. Mi ca nhɔk. Ɛ guiɛ jɛ jɔ̱ɔ̱r ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kä ba nɛy tin ciɛ nhɔk kulɛ wä cieŋ ɛ jiäk kɛ ɣöö cikɛ nɔmɔ nhɔk. Ya dee Kuoth dhil ben kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ tin ci thuk ti gɔw liŋ dee kɛ ben gaŋ kä dee kɛ luäk. Raan ŋäthɛ kä kɔn nɛy ti täämɛ ti bä mi cäŋ ti̱i̱ kɛ riɛk. Cu car cu luäkdu car i̱ biɛ jek ɛ naath. Biɛ jek ɛ Kuoth ce̱tkɛ mëë ci gaat Israel kiɛ ji̱ ŋäthkä tëë wal. Mëë cikɛ luäkdiɛn jek kä Kuoth Nhial. Mäni ji̱n bä mi tëëkɛ cikɛ ji̱ tɛr ti cuuci. A cäŋ cikɛ guic thiec ni Kuoth kɛ ɣöö bɛ ji̱ luäk kɛ kɛ. Kä bɛ ji̱ gaŋ kɛ kɛ. Ci Kuoth lo̱k ni kɛ. Kuoth nhɔk nɛy diaal. Ɛlɔ̱ŋ. Do̱ lo̱k nɛy ti bi wä ka̱n ni. Ca gua̱n jiäkni kukɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ moc kɛ riɛk kɛ ɣöö bumni kɛn kä nɛy tin kɔ̱ŋ. Ɛ kɛl mi dee kɔn ɛ dil guic mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛn ɛ ca lat kɔn ɛ wanɛ mɛ kä jɛn kä jɛn ciök kä 10 bäth 14. Tëëkɛ bok mi go̱o̱rä, tëëkɛ ciök mi go̱o̱rä bä rɛp kɔn. Kä jɛn Jacua. Min bä rɛp kɔn ca wee tɛɛr Kuoth kɛ ji̱ tɛɛr ji̱ ŋäthkä. Ɛ ni̱n kä Kuoth ɛ tɛɛr kɛ ji̱ tɛɛr ji̱ ŋäthkä kɛ jɛ. Ɛ nhökdɛ kɛ kɛ. Ɛ nhökdɛ kɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö cakɛ bi yak. Ɛ naath rɛwdɛ. Go̱o̱r Kuoth ɣöö ba ŋa̱c bä ɣöö Kuoth ɛ tekɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ lua̱ŋ mi leny lua̱ŋ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Amäni tin ŋääth kɛn kɛ. Mi ken Kuoth a la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Nɛy diaal tëë wä gaat Ithɛrɛl rɛydiɛn. Ci kɛn Kuoth Ithɛrɛl dee ŋa̱c i̱ bumɛ di. A cäŋ ci kɛn a lɛ wä lo̱k kɛ nyir. A tekɛ kuthkiɛn ti kɔ̱ŋ ti ŋäth kɛn kɛ. Guic kɛn ni Kuoth mi thuɔ̱k mi nhɔk kɛ jɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn win win ni dɔ̱diɛn dee kɔn ŋa̱c mi la ruak win kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r. Ɛn Kuoth cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ luäk ɛlɔ̱ŋ. Mɛ mëë cikɛ cuɔth rɛy wec ëë ca mun ëë ca la̱r kɛ bikɛ wä thi̱n. Mëë ci gaat Ithɛrɛl cärkiɛn lɛ wä woc kä Kuoth. Cuɛ kɛ nyɔk kɛ luny ŋu? Cuɛ kɛ nyɔk kɛ luny dec. Babilɔn. Ɛŋu lunyɛ kɛ dec Babilɔn kɛ jɔmɔ kɛ nɛy ti jɛ kɔn luäk. Ya, lunyɛ kɛ dec Babilɔn. Ko ma ruacdiɛn kɛ Kuoth ëë ci kɛn ɛ mat piny kɛ ŋa̱th. Ci kɛn ɛ päl. Ci rɔ ca kuth kɔ̱kiɛn ti ci kɛn kɛ ŋa̱th. Amäni kɔn bä walɛ. Min canɛ mat kɛ Kuoth rɛy tëëkɛ mi ti kɔn thi̱nɛ. Mi kenɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn, dee wä kɛ jɛ. Ya dee kɔn päl bä. Ce̱tkɛ mëë cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ päl. Cuɛ kɛ jakä pɛc kɛ. Ɛ nɛy ti ci kɛn kɛ kɔn puɔ̱t. Kɛ lua̱ŋ bum kä Kuoth. Kɛ ɣöö tɛɛr Kuoth ko̱r kɛ kui̱diɛn. Ɛ Kuoth tɛɛr ko̱r kɛ kui̱dan. Duɔ̱ɔ̱r nɛy tëë yiëëth kɛ gaat Ithɛrɛl. Tëë tɛɛr kɛ kɛ. Cikɛ ciɛ nɛy tin tɛɛr kɛ kɔn ɛn walɛ. Nɛy tin tɛɛr kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ tɛɛr kɔn kɛ yiey ti jiäk. Nɛy tëë tɛɛr kɛ gaat Ithɛrɛl tɛɛr kɛ kɛ nɛy ti tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Kɔn bä luäk Kuoth kɔn rɛy ko̱r yiëëni ti jiäk ti̱ti̱. Kä yio̱w ko̱r in ca ka̱m kɔn kɛ yio̱w ko̱r in ca lar kä Ɛpɛthɛth. Cio̱kä 6. Mi wä kɔn wä cuɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k rɛy Kuɔth. Thuɔ̱k in ca lar kɔn kɛ ruaacnikɛ. Thilɛ mi duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn dhal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi bi kɔn tiam rɛy ko̱ri diaal ti tɛɛr kɔn kɛ tɔ̱. Ciökɛ 10 bäth 10 bi kɔn ɛ kuɛn, bi yɛn ɛ kuɛn, bi raan ɛ wä kuɛn ɛ jɛn. Ya, ko̱o̱ŋ Kuoth Kɛn tin diaal in ci raan ya̱r kamdɛ kɛnɛ Kuoth ɛ duer. Duer cɛ kɔn da̱a̱k kɛ Kuoth. Nɛy tin bi Kuoth kɛ cɔl kɛ nɛɛkɛ kɛ nɛy tin ci jiɛɛn kä duer. Cikɛ kulɛ ben kä Kuoth. Bi Kuoth kɛ ben car ɣöö kɛ nɛy ti cikɛ jiäkiɛn ŋa̱c. Bɛ kɛ dhil gaŋ. Kä riɛk diaal tin bä kä kɛ kɛ ɣöö kɛ nyin kɛ ti gɔw. Ti thil mi päär kɛ kɛ. Kä bäth 11 yɔ bia wä kuɛn. Ŋäc Kuoth. Mi ŋäc na Kuoth. A cikɛ luny kä Kuoth. Ci Kuoth kɛ la guic ci ji̱ tɛ̈riɛn. La ka guic ɛ la nɛy ti ci min go̱o̱r Kuoth ɛ. I̱ dee kɛn ɛ la̱t ci kɛn ɛ nhɔk. But Kuoth cä kɔn kɛp kɛ buɔ̱m ɛ mek. Nɛy tin ci mɛk kui̱c in ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱ ɣɔaa. Bɛ kɛ dhil cɔl inɛɛkɛ. Ɛ jɛn quality ji̱ Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti cia ji̱ Kuɔth. Nɛy tin ji̱ Kuɔth kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Nɛy tin cia ji̱ Kuɔth kɛ nɛy tin ci ŋa̱th Kuɔth go̱r. Ɛ jɛn bɛth, bi kɔn jäkä cio̱kä 10, Jacua cio̱kä 10 bɛth 11. Bi kɔn rɔ luäk kɛ jɛ. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ min can rɔm kɛ wi̱dan. Cio̱kä 6 bä bɛth 2. Tëë mi luäk kɛ kɔn. Kɛn ca latdɛ kɛ kui̱ ŋa̱t kä dan mɛ. Min ca lat wanɛ mɛ. Jɛrikɔ a wec mi di̱i̱t mi tekɛ pɛny mi bär ji̱kɛ naak kɛ bäri kä yiɛth kɛ naath nhial. Ci Kuoth a ŋa̱c bumɛ kɛ nɛɛkɛ ɣöö ci kɛn ko̱r a bi luäŋ. A cam mi tëëdi ci Kuoth a la̱t ɔ. Cɛ kɛ jakä raan ni nhial. Mi bikɛ la̱r mit bi kɛn a la̱t. Ɛŋu ca la̱r kɛ mɔ bi kɛn a la̱t. Ca kɛ jiök bi yɛn ɛn pɛny wec di̱i̱t mi bi yɛn wi̱n ni kɛ bärɔw. Kɛ cäŋ bärɔw diɛn mi wiaa rual kä wiaa köök. Bi pɛny wec ɛmɔ bɛ tɛɛth. Ci kɔn diaal ɛ jɛ kä Baibol thuɔ̱k mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛŋu lät Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ. Kä nɛy ti cak jɛn. Kä ti nɛy ti tɔt ti cɛ lɛ moc kɛ buɔ̱m. Mi lät ŋɔak kɛ buɔ̱mdɛ. Tɛɛrɛ ko̱r kɛ kui̱diɛn. Ɣän in dhuk Kuɔth. Jaathin rɛy wa̱a̱ ti kɔn thi̱n. Nɛy ti bi nhök Kuɔth jek. Kɛ nɛy ti ca min ci Kuoth a la̱r ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min ci kɛn a nhɔk a ci kɛn mɛk ni jɛ. Bi Kuoth kɛ dhil nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ rɛ kɔɔriɛn rɛy rik ni diaal. Te kɔn ci kɔn a ŋäc kɛn rik ti ŋuan ni ŋaŋ Kuoth kɔn thi̱n. Cäŋ li̱w tha̱a̱ŋdan bä ci ben ni gua̱a̱th kɛ wä bi raan li̱w. Duut tëëk ti ŋuan ti ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ kuën ti gaŋ Kuoth kɔn thi̱n. Rɛy jam, rɛy pi̱i̱ni, rɛy mi̱nh tin cam kɔn kɛ ŋuan kɛ lɔŋ. Bi yɛn ɛ wä kuɛn in cio̱o̱k kä 6 bɛth 2. Bɛ yɛ luäk min ca lar kɛ kui̱ Jɛrikɔ. Ɣöö ca Jɛrikɔ lath tet kä Jacua kɛ buɔ̱m mi bä kä Kuoth. A cap Kuɔth ɛnɔmɔ. Amäni ji̱n bä te Kuoth kɛ cap kɛ kui̱du. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bum mi ci luäŋ kɛ wuk rɛy lɔaacdu. Min ca Jɛrikɔ yath piny thi̱n ɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ rɛmdɛ. Te Kuoth kɛ cam mi bɛ ka̱m mi bi Jɛrikɔ wun ti lɔɔcdu bɛ tɛɛth ɛ kui̱ci. Ri̱n ni nɔ Kuoth kɛ lɔɔcdu kɛɛliw. Bɛth cio̱kä 8 kä Jacua min cɛ lar kɔn. A juc Jacua kɛ Ay. A wec a cɔal Ay ɛmɛ. A wec mi ci nɛy ti ŋuan kɔn näk kä ji̱ Ithɛrɛl. Cuɛ ji̱ Ithɛrɛl joc. Ku Kuoth ɛ te ni ɛnɔ. Mɛ juɔc ɛ ji̱ Israel ɔ. Kɛ luɔt mi jakä kɛ kɛ juɔc kɛ mɔ kä kɛ nɛɛkɛ ti la luäk ɛ thi̱n. Tëëkɛ ram kɛl mi ci ŋɔak tɛ̈ɛ̈. Ti dee ka̱m Kuoth. Ram mɔ jɛ ŋɔak tɛ̈ɛ̈ cɛ kɛ tɛt piny dueelɛ. Kä kɛ ti ca rialikä dee ka̱m Kuoth. Ci duer ɛmɔ cɛ ji̱ Israel wä jakä na̱kɛ. Kɛ kui̱ randiɛn di ci duer la dhok kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ. So mëë ci tuɔɔk. Mëë ci Kuoth kɛ jiök i̱ tëëkɛ ram mi ci duer lat mi a rɛy wec wuɔcɛ jɛ rɛydun. Mëë cɛ rɔ bi lar kɛ thokdɛ jɛn ca näk amäni ji̱ dhɔaarɛ diaal kɛ ɣöö Kuoth cɛ maar kɛ duer. Mi lät kɔn dueer. Cuanɛ car maar kɔn kɛ Kuoth. Banɛ maar kɛ Kuoth a canɛ rɔ ri̱t ɛn dueeri tɔ̱tɔ̱ mi ŋot kɔn kɛ tëk. Kɛ lia̱a̱ ci kɔn bi mam a kɛn kɔn rɔ ri̱t thi̱n. A tim Jacua in jiak kɛ Ay. Ɛ mi ci Kuoth ɛ la̱rɛ ɛn jɛn i̱ cɛ ka̱m ja̱ŋdɛ. Ɛn Jacua cɛ ka̱m wec ɛmɔ ɛn ɣöö bɛ wec ɛmɔ dhil joc kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ci Jacua kɛnɛ ji̱ ŋäthkä. Cikɛ wec ji̱ cɔal i̱ Ay ci kɛnɛ ben nyɔk mi tiam kɛnɛ. Kɛ tiam mi di̱i̱t. Ci Ay cɛ duɔth kɛ kɛ. Ca wecdiɛn ɛmɛn walɛ mi ruac kɔnɛ. Ɛ thuɔk mi tëë duɔ̱ɔ̱r mi bum mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn kɔn kɛn ti ce̱t ti dee kɛ kɔn naŋ ŋäthkä di. Ya tëëkɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti a rɛy lo̱cni kɔn. Tha̱a̱ŋdiɛn ce̱tkɛ kɛ Ay kä ce̱tkɛ kɛ Jɛrikɔ. Tha̱a̱ŋdiɛn bä ce̱tkɛ kɛ Jɔrdɛn ëë ci mak ëë ca dee luäŋ kɛ ket. Kä ce̱tkɛ kɛ bäp di̱i̱t. Ku Kuoth kɛ lɛ go̱r kɛn ti ce̱tkɛn te rɔɔdɛ kɔn kɛ thuk i̱di. A jɛn ni thilɛ mi bi kɔn dhal. Mi ti kɔn kɛ ŋa̱th ɛ cäŋ a ŋa̱th mi duŋ tiit. Banɛ pɛm jiök guɔc rɔ wanɛ mɛ kä wiaa wi̱ni mi. Tin diaal tin te rɛy lo̱cni kɔn. Tin pen kɛ kɔn wä nhiam rɛy ruac rɛy ŋäth kä Kuɔth. Ci Kuoth kɔn moc kɛ buɔ̱m kɛ ŋa̱th kɛ ciöt Yecu. Ɛn ɣöö bi kɔn kɛ tiam kɛ jɛ. Cuanɛ dual. Ɛ nyuɛɛn ci kɔn kɛp kɛnɛ kuec kɛ dɛy dɛy. Cuanɛ jɛ la̱th ciɛŋ kädan rɛy ŋäthkä. Wanɛ wä nhiam. Dual ɛ jɛ nuŋ ti diaal ɔ. Jɛ nuŋ ŋa̱th ɣöö bɛ kɔc ɔ. Ci Kuoth kɔn ka̱m buɔ̱m bɛ lo̱c kɔn jakä bum. Kɛ ŋa̱thdan kɛ Kuäär ni Yecu Kritho ala kɛndan. Kä banɛ ko̱ri yieekä diaal kɛ gua̱a̱th mi dhil tɛr ce̱tkɛ ko̱ri riɛŋ tëë tɛr gaat Ithɛrɛl kɛ Kuoth kɛɛl. Nyuɔ̱thkɛ ni kɔn buɔ̱m ɛn bi kɔn ɛ tɛr rɛy riɛŋ. Kɛ ji̱ tɛ̈r yieekä ce̱tkɛ mëë tɛ̈r gaat Ithɛrɛl ko̱r kɛ ji̱ riɛŋ. Kɛ ɣöö bikɛ mundiɛn dhil ka̱n kä ci kɛn dhil ben jek puc. Gua̱a̱th in go̱o̱r kɔnɛ i̱ banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bi Kuoth dhil ka̱m kɔn. Kɛ ce̱tkɛ luɔt i̱ cɛ ka̱m gaat Ithɛrɛl. Kɛ nɛn ci Kuoth ɛ pa̱a̱r kɛ ro̱l nhial. Wä gaat Ithɛrɛl gua̱a̱th mi kui̱c kɛnɛ ca pa̱a̱r kɛ ro̱l nhial. Amäni yɛn kɛ ɣän bä wä kɔn gua̱a̱th mi kui̱c kɔnɛ ca pa̱a̱r kɛ ro̱l nhial. Ba te bɛc bɛc ti di̱t ti banɛ jek ti ce̱tkɛ te ci gaat Ithɛrɛl kɛ jek wädiɛn kä kɛnɛ. Bandɛ tëë riɛn luäŋ kɛ ŋa, bandɛ jɛ luäŋ kɛ Kuoth. Rɛy ŋäthkädan kɛ Kuääran ni Yecu Kritho. Ɛn bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ mɛ canɛ liŋɛ kɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ banɛ ŋi̱eec kɛ tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋ kɛnɛ mɛ. Ɛn bi Kuäär yɛ bo̱th kä bɛ yɛ gaŋ kɛ luaŋ bum kä dee kɛɛliw. Ɛnɔ.